Les secrets d'une langue. L'expression « être du même bord », ce qui veut dire être du même côté que quelqu'un, avoir les mêmes idées, appartenir au même parti politique. J'ai causé de tout cela avec la mère, ne l'accuse pas même en ton cœur, car elle est plutôt de ton bord, écrit Gustave Flaubert dans sa correspondance en 1865. L'expression ne nous vient pourtant pas de la littérature française, mais elle sort tout droit d'une vieille règle de la marine de guerre, et c'est Claude Duneton dans sa Puce à l'oreille qui en dresse l'origine la plus précise. Bien que tout le monde soit embarqué sur le même navire pour affronter les mêmes périls, écrit-il, il a toujours existé une nette ségrégation à bord des vaisseaux. Selon ce principe traditionnel, les premiers navires de guerre comprenaient l'équipage qui naviguait mais ne se battait pas, et les soldats qui se battaient mais qui ne touchaient pas à la manœuvre. Dans ce contexte, les officiers se tenaient à tribord, du côté droit dans le sens de la marche. Cela vient du néerlandais starboard, c'est-à-dire le côté où se trouvait le gouvernail sur les anciens navires, alors que l'équipage, lui, occupait le bâbord, à gauche dans le sens de la marche, bâbord du néerlandais backboard, c'est-à-dire le bord opposé auquel le pilote tournait le dos back en hollandais comme en anglais. Et donc, sur un navire comme dans la vie, on appartenait à un bord ou à un autre, en tout cas pas aux deux à la fois. Comme dans l'armée, termine Duneton, les opinions divergent souvent selon les grades. L'expression « être du même bord » a finalement pris le sens plus large qu'on lui connaît aujourd'hui d'être du même avis.